Кӳкеҫри Николай Марковпа Зинаида Громова туса лартнӑ ҫурт иртен-ҫӳрене таҫтан аякран илӗртет. Халӑхра вӗсен пӳртне республикӑри чи чакӑр тӗсли тесе палӑртаҫҫӗ. 40 ҫул каялла ҫӗкленӗ кил-ҫурт хӑнасене тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерет. Кунта картина галерейине лекнӗн туйӑнать. Кил хуҫисем пӳлӗмсене мӗншӗн ҫапла илемлетнӗ тата хӑйне евӗр сӑнарланӑ ҫуртра пурӑнма еплерех? Ирина Николаева каласа кӑтартать. Мӑшӑр паллашнӑранпа 65 ҫул ҫитрӗ. Ҫак хушӑра тем те пулнӑ. Ӗҫ те улӑштарнӑ, пӗри ялта, тепри хулара та пурӑнса пӑхнӑ. 79 ҫулта вӗсем Кӳкеҫре кивӗ ҫурт туянса ҫӗнни тума пуҫланӑ. Килне хӑйсене килӗшнипех хӑтлӑх кӳрсе илемлетнӗ. 40 ҫул каялла ҫак ӳкерчӗксене тутарма Николай Маркович ятарласа ӳнерҫӗсене чӗнсе килнӗ. Ку картинсене огонек ҫырӑнсаччӗ. Унта Картинсем, ҫакнашкал картинсем пулса, эп вӗсене татса юлса, ман шухӑш картин давно пулса музейсене кӗрсе курса та. Вот вара кунта Шупашкара виҫӗ художник килнӗччӗ. Праздник пеҫе оформить тума. Ҫасампа калаҫрӑм эп. Килчӗҫ кунта. Карчӑк арӑм те калать, мӗнке тутаран, Коль, тет. Ҫара котлӑм, эп сана, тет, ҫара котлӑм арасам тутарап, тет. Художниксене хвалар тухса кар, тет, тухрӗҫ карӗҫ. Эп ӑна калап, если мана картин э, тутармастӑн та кӗтеп, уйӑрлап саннан деп. Ну, тет, тутар, мӗн тутарас килет, тутар, тет. Вара карӑм килмест, хӑй кайса илсе уйрӑласран хӑрарӗ. Ку пӗрремӗш картине вӑл малтан тусассӑн. Картине туса пӗтерчӗ те питӗ лайӑх пек туйӑнать. Малтан вӑрҫӑн Малтан тунӑ чухне мӗн лайӑх мар пек ҫара мар, мӗн тума пӳртре кирлӗ тесе вӑрҫма пуҫларӑм та. Вара тухса хӑваласа кӑларса ятӑм темелле ӗнтӗ. Карин лайӑх пек туйӑнчӗ. Мӗне обойран лучше пек туйӑнать халь. Хамӑр вилсессӗн обой ҫыпӑҫтарсан лартсӑрех анчах тепӗр. Хӑнасем килсессӗн мӗнле хаклаҫ, мӗнле йышӑнаҫ? Лайӑх теҫҫӗ. Хӑнасем лайӑх теҫҫӗ, аха. Килӗштереҫҫӗ кун пеккине курман ниҫта та теҫҫӗ. Сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче ӳнерҫӗсем вунсакӑр картина ӑсталаса хӑварнӑ. Рубенс тата Рембрандт ӗҫӗсенчи евӗр хӗрарӑмсемпе пӗрлех юмахри сӑнарсене те калӑпланӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпех Николай Маркович кӑмӑлне каякан календарьсемпе сӑнӳкерчӗксем пуҫтарать. Ҫивиттипе алшӑллисене те хӑйне килӗшнисене ҫеҫ туянать. Ой, интересно. Ахаль он ночной кӑтартаҫ терӗ кӑтартап-ха. Телевизорпа. Ай. Эш хальтипе каналсем пӑхатӑр-и? А? Хальтипе каналсем Ага, ол пинте сахӑр ҫӗртӳлесе пӑхап, карчӑк ятлаҫать те вот. Зинаида Анисимовна хӗрарӑм йӑлипе вӑрҫма пуҫласан арӑм кӑмӑлне ҫавӑрма тер Николай Маркович кӗвӗ калама пуҫлать. Унӑн тӑватӑ купӑс кашни хӑйне майлӑ сас кӑларать. Ҫамрӑк чухне гармонист ялти пӗрремӗш каччӑ шутланнӑ. Нихӑш уяв та унсӑр иртмен. Халӗ тунсӑх пуссан ҫеҫ аллине купӑс тытать. Мӑшӑрӗ хавасланма пӗлнине Зинаида Анисимовна хӑнӑхса ҫитнӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпе ҫапла пурнӑҫ ҫине пӗр-пӗрин куҫӗпе пӑхма вӗренеҫҫӗ. Упӑшки йывӑрлӑхсене ансат парӑнтарма пулӑшать. Арӑмӗ ытлашши ҫӑмӑлттайланни тӳнтер килсе тухма пултарнине аса илтерсе тӑрать. Салху шухӑшсене сирмелли май тупатех Николай Маркович. Иртнӗ ҫулсенче калӑпӑр кил умӗнче юртан Хӗл Мучи калӑпласа, купӑс каласа йӑпаннӑ. Ҫавӑнпа пӗрлех ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ҫитӗннӗ, ӗмӗрӗпе тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хунӑ мӑшӑр ватлӑх ҫулӗсенче те алӑ усса ларма пултараймасть. Вунвиҫ ҫултах Окучник ӗнтӗ суха пуҫ тытса. Халь кӑҫал тӑхӑрвунник ҫулхи старик килтине хамах окучник ӗнтӗ суха пуҫ тытрӑм килтине. Йӑран ҫыртӑр. Картошка лартма. Суха пуҫпа лартап пӗр картошка, паранг. Вот ҫынсене тыттарап, то кокӑр-макӑр тӑваҫ, то ансӑр тӑваҫ кассине. Эс тет ватлаша ӗмӗрпе суха пуҫ тытнӑ, тыт хӑва теҫҫӗ, все вара хамах. Выртса пурӑнсан одеме пулан, вот деп халь туясара ходап. Наянланса выртман. Ҫынсам та мӗне, ӗҫлекен ҫынсам теҫҫӗ пире. Ӗҫлекен ҫынсам теҫҫӗ. Хитре пӳрт теҫ. Хитре пӳрт теҫҫӗ, ӗҫлекен ҫынсем теҫҫӗ. Мӗн халь те курсассӑн халь те ӗҫлетни теҫ вара ыйтаҫҫӗ. Ӗҫлесен те ӗҫлесе, ӗҫлемесӗр пурӑнман. Чир-чӗр ҫыпӑҫмасӑр пулмасть теҫҫӗ Зинаида Громовӑпа Николай Марков. Ҫавах ҫулӗсене пӑхмасӑр вӗсем ҫамрӑк чухнехи пек хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмлӑ, ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ. Шӑпах ҫакӑ вӗсене телейлӗ пулма тата кашни кунпа киленсе пурӑнма пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Михаил Солин.